Oui. C'est possible avec le PN. Une petite touche, je dois m'arrêter et puis... Ja, genau. Ici entre les... Hast du mega vorgegangen? Ja, ich muss sagen, aber André, ja. Un client. Ja, lass so schnell wie möglich einsteigen, es kommt der Zug hängen nachher, Ladies and Gentlemen. The next train is the regional to... Schön, Sie davor. Sie machen es echt, aber hoffen, da darf man es wirklich weg. Achtung, du musst her. Und jetzt kommt es dran. Rauber, Mann! Warte. So schnell wie möglich einsteigen!
lait. Transport de lait. Riche. Bonjour à tous. On s'est déjà entrevu tout à l'heure au moment où je conduisais la 32. Ici, vous êtes au dépôt du BVIE. C'est le dépôt principal pour la ligne du BVB, mais c'est aussi un des ateliers des TPC, puisqu'on a deux ateliers. Alors, für die, die Französisch verstanden.
Meine Kollegen, jetzt sind herzlich willkommen in der BVB-Depot vom BWÖ. Das ist der zweite Depot vom TPC. Der Hauptdepot ist in Achalet. Ici, on fait la révision des véhicules BVB et en plus toutes les pièces transportables par petite camionnette. Ça veut dire tout ce qui est pantographe, attelage, partie pneumatique, frein, etc. Also hier tue ich das ganze Material vom BVB revidieren. Und sie machen noch etwas mehr. Die kleinen Stücke, die sie können mit den kleinen Lastwagen transportieren können, tue ich hier revidieren. So Bremsen. Bremsen, Federn und solche kleinen Teile. Alles, was sie mit kleinen Fahrzeugen, Kupplung, alles, was sie mit kleinen Fahrzeugen können transportieren können. Alors ici, vous êtes dans la halle qui date de 1978 où on fait les révisions des véhicules. Ici, par exemple, vous avez la BEH 4892 qui est à une révision R2, plus encore des réparations de carrosserie. Alors hier, in diese, dat is 78. 78. 78. Alors diese Depotteil ist von 1978. Hier tue ich die Triebfahrzeuge revidieren. Und zum Beispiel diese Triebwagen vom Serie 90 ist in R2. Puis t'as dit un truc de plus après? Carrosserie. on fait la Und On a des réparations de carrosserie. Ah, wird auch noch hat auch eine Reparatur Karosserie gehabt aus dem Kasten. Derrière vous, là-bas, il y a l'automotrice 22. Ça fait environ 6-7 ans qu'on fait la révision dessus. On fait une révision R4, donc une révision complète, et y compris l'échange des portes, puisqu'on a mis des nouvelles portes. Et on doit théoriquement faire homologuer ça en 2017 Alors, par l'OFT. Unterschied ist, ist ein alter Triebwagen, der Triebwagen Nummer 22, und sie ist in der Revision seit 6-7 Jahren leider, das wird lang. Sie tun neue und moderne Porte einsetzen. Aber jetzt sagt sie das Problem, sie müssen das vom BAV kontrollieren. Könnte 2017 werden. Er hat gesagt, 2017, ich habe diese Ortsag greifen. Voilà, alors on va se déplacer vers l'atelier où là on fait la révision des petites pièces. Je vous demande de faire attention aux fosses, aux trous et de regarder où vous mettez les. Also jetzt gehen wir in die Werkstatt, da tue ich die kleinen Stücke revidieren. Hier müssen wahnsinnig aufpassen mit den Graben, weil das ist gefährlich und man passt nicht unbedingt auf. Ici derrière vous avez les bogies, les deux petits bogies porteurs de la 92 qui vont au milieu, et puis un des bogies moteurs qui est ici, qui est le bogie qui va sous la cabine 2. Also hier die Drehgestelle von diesen Triebwagen, es hat die zwei Drehgestelle vom mittleren Teil und der Motordrehgestelle vom anderen Teil, auf der anderen Seite. Ces bogies ont été révisées entièrement au dépôt d'Aigle. Et puis, nous, en contrepartie, on fait toutes les pièces mécaniques qui sont ici dans les palettes. Comme je vous ai dit, on a révisé des pantographes, des attelages, on révise des pièces de frein, etc. qu'on fait et on teste ici dans nos ateliers. Also diese Drehgestellen sind in Aigle revidiert und als Ausgleich tue ich die kleinen Teile, die da sind, Pantograph, Kupplung, Bremsklötze revidieren. Même les compresseurs. Und sogar der Kompressor. Ici, on est dans la nouvelle partie, la partie qui a été terminée en 2016. Hier ist der neue Teil vom Depot, das ist nur dieses Jahr fertig gewesen. Nous n'avons aujourd'hui encore pas l'autorisation d'exploiter cette partie Yes. avec ce qui est tension ligne de contact. Jetzt noch, der BAV hat noch keine Bewilligung gegeben für diese Depotteil benutzen. Wegen mit der Fahrleitung ist noch nicht kontrolliert gewesen. Nous utilisons cette partie et on pousse les véhicules pour faire les entretiens sur la fosse et on les retire à l'extérieur avec le tram. In diesem Teil dürfen Sie natürlich nicht selber mit elektrischen Fahrzeugen kommen. In dem Fall stoßen Sie die Fahrzeuge auf den Graben mit dem Tram.
On espère que pour la fin de l'année, cette partie-là soit homologuée et terminée. Ich hoffe, dass wir Ende Jahr fertig und dass sie dürfen diese Depotteil benutzen. Maintenant, ça fait à peu près 20 ans qu'on se bat pour faire cet agrandissement et puis pouvoir travailler correctement dans des bonnes conditions. Leider, das macht 20 Jahre, dass sie kämpfen für in guten Konditionen arbeiten und dass sie diese Depotteil normal können bedienen, aber sie müssen immer noch warten. Au niveau véhicule, ici on a les voitures pilotes qui vont normalement avec l'automotrice 82 qui a été prêtée au chemin de fer AOMC pour faire le montage et le ballastage de la crémaille. Also diese Stierwagen kriegt normalerweise mit Triebwagen 82, aber momentan ist der Triebwagen 82 auf der Regel à monter Champéry. Es ist ein Monté und Champéry für den neuen Zahnrad montieren. Jusqu'aux environs de fin septembre. Bis Ende September. Und nachher, die Triebwagen sollten jetzt wieder zurückkommen. Là-bas, vous avez les deux remorques panoramiques qui normalement circulent avec la locomotive 32 qui est la locomotive qu'on avait tout à l'heure sur la rame 30 qu'on a photographiée sur l'île. Also da oben ist die zwei Panoramawagen, die normalerweise mit die Lok 31 fahren. Die Lok 31 ist genau die gleiche, wie wir den ganzen Tag hatten, die 32. Et puis derrière, là-bas, il y a encore l'automotrice 26 qui est l'automotrice qui reste au service pour les lignes de contact pour nous. Et on a monté sur le pantographe un appareil pour dégeler, dégivrer la ligne de contact. Also auf der anderen Seite habt ihr noch den Triebwagen Nummer 26, das ist ein Triebwagen vom alten Typ. Und auf dieser Triebwagen ist ein XEH24 jetzt, nicht mehr BDEH, das ist ein Dienstfahrzeug. Und auf diesem Triebwagen ist hier ein spezielles Gerät montiert für den Reifen vom Vorleitung wegtun. Voilà. Juste allumer le petit. Die Fahrzeuge sind mit verschiedenen Tischen vorbereitet für Apéro oder Brunch. Die wollen besuchen können, nur ich habe.